Zdravo. Hello. Hej. Hola. Привет. Hello. Bonjour. Ćao. Strani jezici. Meseci u godini na srpskom jeziku. Mjeseci u godini na hrvatskom jeziku. Januar, Siječanj, februar, veljača, mart, ožujak, april, travanj, maj, svibanj, jun, lipanj, jul, srpanj, avgust, kolovoz, septembar, rujan, oktobar, listopad, novembar, studeni, decembar, prosinac. Mjeseci u godini na hrvatskom jeziku. meseci u godini na srpskom jeziku. Zdravo. Hello. Hej. Hola. Привет. Hello. Bonjour. Ćao. Strani jezici.